Sam amyu sha ni hte Wunpawng amyu sha ni gaw moi prat kaw na, rau dung rau nga, rau jawm pra hkrat wa ai amyu ni rai ga ai. Hpyen asuya wa a sumrat dawk ai majaw, anhte rau dung rau nga ai amyu ni a tsawm htap ai labau hpe n jahten kau ga, rawt jat galu kaba wa lu na matu, tsawra myit hte jawm gaw gap la ga, masum magaw shiga shapoi ai media nsen ni hpe kam shut ai n byin hkra sadi la ga nga nna, 65 ning hpring rawt malan masat nhtoi mungga hta ningbaw kaba Nban La tsun shadum dat ai re. Sam amyu sha ni hte Wunpawng amyu sha ni gaw, moi chyaloi nhtoi prat kaw nna, rau dung rau nga, jawm pra hkrat wa ai amyu ni rai nga ai. Hpyen asuya wa a sumrat dawk ai majaw, anhte rau dung rau nga amyu ni a tsawm htap ai labau hpe n jahten kau ga, rawt jat galu kaba wa lu na matu, tsawra myit hte jawm gaw gap la ga, masu magaw shiga shapoi ai media nsen ni hpe kam shut ai lam n byin hkra sadi la nga ga. Indaw ginra shara nkau ni kaw Sam amyu sha mying gun ai uhpung ni hpyen asuya wa kaw machyu pala laknak hpyi la nhtawm, KIO hpe gap gasat nga ai majaw, ya na zawn tsun shadum ra wa ai re hpe mung chye lu ai. KIO Pat Jasan Komiti gaw, Kani Namhpam Pat Jasan bungli hpe ninggam shasaw nna, n-gun jat galaw sa wa na re lam hte, Chyahpyen ngu ai gumhpraw maw sha ai bungli hpe sadi maja nga let, dai bungli hta achya lawm ai lam n galaw na matu mung, dabang hpaw ai lam n nga hkra, jawm makawp maga sa wa na matu mung, rawt malan masat nhtoi mungga hta matsun shana dat ai hpe na chye lu ai. KIO Ginjaw Komiti gaw gasat poi hte majan pa a awng dang lam ni hpe mung masa awng padang shabyin la lu hkra, myi n-chyan shaw, gin shachyaw nga dingyang re majaw, Wunpawng amyu sha hte mungdan sha ni yawng, KIO Ginjaw Komiti a woi awn ai masing masa ni hpe kam shut ai lam n nga ai sha, lahkrip ra ra jawm shakut sa wa na matu mung, tsun shatsam da ai hpe na chye lu nga ai re.